Hola gente, hoy un nuevo video. Hoy va a ser la review de la barra de sonido de Caley. Bueno, comencemos. Como pueden observar, esta es la barra de sonido. Barra de sonido Caley 2.0 CH. Potencia de pombo 400 voltios. Potencia CRMC RMC 25 voltios X2. Trae Bluetooth, CRC, audio, USB, óptico, entrada óptica y auxiliar y un año de garantía. Como pueden observar, este es el control de la barra de sonido y oiga cómo se escucha la barra. Suena muy bueno, es muy recomendada. La compré hace poquito en A Comprar. Me valió alrededor de 400 459.900 me valió la barra de sonido. Bueno gente, esto ha sido todo por hoy. Dale like, suscríbase, muchas gracias. Esto me puede ayudar para seguir subiendo, para seguir haciendo en YouTube y este es mi medio de trabajo. Muchas gracias. Suscríbase, dale like.